Gardot Nilimon Pipit Pinibirta Arjuponika. Lokhimon Sanghari Soe Jangching Room Amai Ahin Penchipater Piponsi Lakhain Kora Trok Dwarbagori MEC Constituency Parlo Lakhahini Dolamara Bapuram Tobi Arong Amaya Hongjai Along Aning Kanbangason Tak Taksi Peneng Lethota Satlang Ki Undun Abang Pu Abang Pipen Chenglo Government Avoring Avarsai Kachipalong Dunatum Apan Lapen Kedam Tang Lokhimon Arong Asatlang Ki Undun Runmika Hanse Pilapen Darson Teronatuma Panta Nong E Pipajerponlo Lason tak taksi Lokhimon alun pen kekan along kecheng si angdeng rong kethe Lokhimon adowan sangti hidi ingdeng hini volunteer Lokhimon adowan lapen kethomangdeng longso liet Lokhimon adowan dipu lapen thu jisik se pin pen lam theke jai along ke haipona tum laki kecheng si angdeng clerger ingtipi first ashram second tekelangjon Lokhimon adowan plidowan longri lapen third kison ingti hini Lokhimon adowan longri Labang Swamai long alohi sarpo aman pen Lokhimon Sangha therapy amai sar phukong gan theramti mung chetongdon man peng alohi aman pen Karbi Anglong Termaus Council em Richard Tobi MEC Joniti mung chetongdon em Richard Tobi pen non ovi kimia tum loke Charlie an sosi ka paprang ponangjia puthak lamthe thantekang lancho takali lapu anang dengke the Lokhimon Sanghari Soe Jangching Room amai pen aningkan bang Paplut play pin pen sat lang ki un atuma phan pen chenglok risoe jang ang bong government job ke long don atuma phan karchopon ke mission asai binong puta choropon mai phu prodip rong pila pen chunbang mirjeng hansi kachari pon amai long chophapon alohi aman pen Lokhimon Sangha therapy amai sai phu kong Robi Singh hansi risoe jang langchari sai phu horesor teron anparta Lokhimon Sangha therapy amai klembang phu bang phi pen chenglok nili block BLCC chairman Sonjoy Teron principal Debar soning leng atum pen chenglok chingri amai mei phu chunbang pila pen along ritin longri amai rongasar atum pen chenglok maya long chetong dun si maya long RDP dun Puthot apor kimi pache tondun si Lokhimon Sanghari Soe Jangching Room amai pen kason si pon Lokimota Lokhimon Sangha therapy amai sar phukong ari deng pen ingpupon Dwarbagori pen Dorsing Togbi Karbi Anglong News Ini dak Bapuram to Lokhimon Risoe Jangpen Patir Pipen na Risoe Jang Mate Pas Kusumara to fan kapchu so mailong na chitong dun pen ning sampiglo apen pinile nili kiban chengale nili mo space uta ninje nili MSC man ni pinapang basi nili dak so program long sami kapchu mailong sami kai tami nili chitong dun hali BDC chairman du bom ini ni bangke tum chi theklong lo ning arong pik alon bulon pendupik apen alam chi sami chi thanlo adur kimisen jia fansami ke porhi pen loke thek nuchat thek jia fansami kachi khan kachi mullo so kiban chil thek apor lake hemphul kimon Risoe janga tuma pan akiro kugo West Karbi Anglong Labor Union mai phua ke haimanok kramsa sarbura hemari kramsa bangso apirthe pen che otekang tanglo Munit pirthe nangka hache lake malom so aphanchot lasi kithi kereng badu pusitami jiputhek the chompen nangkilo dun asang tet jong se avilo pulo tangte jong hele ching hon pusitami arni si ke chekak jokje Lason sini jang Karbi Anglong dongka mukam rong sopi angkang arlo langhan sarthe teron habekong arong amikar hemari kramsa mate West Karbi Anglong Labor Union meiphu manop kramsa alanglia sarbura pusitami pini pai ni phaing kora troxy arni sai jogje bangso pirthe penche osi heloving adim an sangtet jo endam juilo alangli aso amun aphan che osi alangli bangso pirthe pen sai jogje je onanglo hemari kramsa alangli pirthe dotik ahota rata sai ke klempi ben chenglok alangli ke pin Aman busitami ningka nisian ke klem ke dam abang phulo lapen alangli ke Karbi hong hari ajutang along adamasar ahud mati pangri pangdon ahud busitami lunsi po abang phulo Nelimen manaf kramsa lapen ini ada West Karbi Anglong dak dongka langhan dak langhan nilitum non ladak ke dudum ke sarti bekong aro si ini ini bangke nili hem akisa mate nili polo hemari kramsa si alangli mate alang bangke laso pirthe pen dam jero lasi
alangli kedam tang sitame radapan ke klaim kedam pi lason penana saya orang itu son pli dola asi ilitum la Karbi Anglong tang pen positame lonse madela pene bia daru long sitame hai alangli ta lai ke klaim don pen cepat dun lason rad depan telang pon lason dodolo la pen ke alangli dagla rong berong thaklong positame sangli matela kisu pion e abang pi tum han sita medangli sangli pen ana pan ke kapame laposon deulo sineri mata thaidono lo kasi lapen kenili tum mate nili bihe kaku sitame alangli abang ladak nilipan nampat ding pen bang ke si ningduk meme alangli sitame nilipan nampat ding kabori bang ke bihek pen talangli kainong kiwi lok lopasana por sirang lido lapen ke non nili pen an theu poran ta chainong wi bom la lasong thasi nili sitame laposon ningkan sibak chainong kiwi laposon nili ta ndolo si kedam tang ningkan tep prenya poran sidola chainong kiwi bege lasi laposon dak habibi along rilong sitame langri dakla mai kai dambom mate dak habibi along rilong mangke botemen selang kibom masih botemen la habibi hawar long botemen Boithalang so serdihu naklam along anti drugs awareness program ajaime kedengpon Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency angkang Boithalang so police station ke parlo Boithalang so serdihu naklam auditorium hall along Boithalang so municipal board lapen arising wellness society atum penchepater piponsi pai ni phain kora troxy arni anti drugs awareness ajaime kedengpon Bangso anti-drugs awareness ajaime kipadupon along alohia manpen Boithalang so municipal board chairman Chandro Singh Ronghang, Samson Singh Ingti college principal Dr. Biswajit Roy, Boithalang so police station OC Bipul Kumar Gogoi, ex-EM Sarimbe, Boithalang so KCS Meipudhon Singh Terang, Councillor D Edition Drugs Arising Wellness Social Prodip Barua Penchenglok Kethe Kidingatum Chetongdun. Jasimet Bangso anti-drugs awareness program ajaime kipadupon nangkok laki non owi kimi atum ke ongdung atum drugs ke chopen aok apran kachipa heno lapen mithang apia po aphan ke pasung ke chotap ke jundun thap lahai ang bong pen kopi ko son pen si ke jok ponji ma pusi bangso awareness program ajaime pedupon lo pusi than pachini bong Lason si aprang drugs ke chopen puthot kisi tanga tumpen si tami lahai ke chotap pen mithang aok apran kachipa heno ni deji aphan kachoningri pedupon Bothat lang sopen Himari Bongrung, Karbi Anglong News. Along Filagong long si treatment kori pen recovering addict. Treatment kori November 4, 2022. Kenon mangi recovery bangon kusi clean pen si dobom lo. Isnon ke wangi teman panta chunang rilo je. Eso substance bostu bang use sedet ni. Mana so substance use lo pante itu mal life unmanageable. Karena life masih manage yun elo lagi. Life of danger. Berakang ting atau warlock lo. Ni drugs long life cepat jut kok lo. The treatment kosan ne bailak pen treatment kosan hempen treatment ang pilo. Ini ane clean si dolo. Pancet.